Ede. Sanamkela Avalanche of Grace, igama lam ndiThenjiwe. Molweni. Sizawufunda kwincwadi yokuqala kaMatiyu ivesi yama-23 namhlanje. Yabonani, intombi le iyakumitha izale unyana, bambize ngegama elinguImanuweli. Oko kukuthi ngentetho evakalayo, uThixo unathi. Ke siyive ngelikaGeorge ku-NLT ukuthi ithini. Ithi, "Look, the virgin will conceive a child. She will give birth to a son, and they will call him Emmanuel, which means God is with us." Ithemba elikhulu eli, ithemba eli elimnandi kanjani, elizosikhuthaza eyokuba njena asisodwanga, uThixo unathi. Ukucinga fanuba uwedwa apho ekhaya okanye ezo ngxaki zijongene nawe wedwa, or xa ugula ucinga uwedwa, uThixo unawe. Khuthazeka, khuthazeka namhlanje. Noba ukweyiphi na imeko, kuzo zonke iimeko ke phofu, in all seasons, God is with us. UThixo unathi. Haleluya. Kule season masibe nemivuyo, umvuyo okunika ekuhlaziyeka, benohlaziyeko oluthi njena uThixo unathi. Sibe sibabaza izinto ezimbi, ake sibabaze ubukho bakhe. His presence, his presence is with us. Singasoloko samhlisa kakhulu uMoya oNgcwele, sibabaza ezimbi ukuthi hayi, namhlanje kutheni into ezimbi zasoloko zahlela mna? Kutheni? Ngoba kanjani siyazikhompera kaloku. Kutheni le, kutheni le? Khawukuthi uthi nje one, God is with me, uThixo nam, ubukho bakhe bunam, ndiyamva futhi apha emandleni, ndiyamva, andindedwanga, ukhona uMoya kaThixo, ukhona uMoya oNgcwele. Ngaloo ndlela kholo olwethu luzawuqina. Simkhumbule uba utshilo wathi njena uzoba nathi. Yiyo loo nto ufuna ngalo lonke ixesha, nobuphi, noba ukweyiphi indlela enyukayo, ehlayo, noba usebumnandini, wazi ukuthi ubumnandi apho ukhoyo kwiholide, uThixo nawe, ukhuseleko, ukhuselekile, sikhuselekile. His protection, his guidance, his presence eza kwenza ukuthi uthathe the right decisions endleleni yakho yokholo. Utshelo futhi nakuIsaya 43, my favorite scripture, verse 2, wathi, "When you pass through deep waters, I will be with you." Awuzuntyuliselwa ngala manzi. When you pass through fire, fires of this world eliza kutshisa, kodwa wena ngoba uthembele kuye, ngoba uyamazi uba baza yena, azuzutshisa. He's a faithful God. Make sibabaze abazatshintsha, uthatha isigqibo esokuba kule season, kusuka kule season onwards, ndawubabaza ubukho bakhe noba sekunzima kanjani, ndawubabaza ubukho bakhe, ndizomhlisa uJesu wam. Bendisithi uphi, bendibuza ubuphi, bendisithi zitheni izinto ezimbi zisehlela kum mna njalo, kwehlela le ngoba ngantoni? Ndiyazikhompera kaloku. Suzikhompera, Thixo nawe mani, ixesha lakho liyeza. Mary, uThixo nawe, be expectant, ngoba nalo uMary wayeyokha amanzi phaa, wayengayazi ukuthi nje uyodibana nengelosi imkhwaze ngelaa ndlela, ngelaa lizwi. Wena Mary, soloko upha emthandazweni wakho, soloko uthembile, uthi nantoni na, ndiyawumazi uYesu, uzayijika, this too shall pass. Sibe neentetha ezakhayo, hayi nje iintetho ezawuthi, hayi mna ezithi awusoskepsele. You are a child of God, you are the one, you are the chosen one, the royal priesthood wena nasemandleni. You are the one for God uthanda, you are the apple of his eye. Qabaza yena ukuthi God is with me. Danduluka uthi Emmanuel. Oh haleluya, haleluya, haleluya. Wenzela ntoni? Kholo lwakho luqine. Into lephuma emlonyeni wakho yiyo eza komeleza endleleni yakho. Someleza into esiyithethayo, siyomeleza ngokuvumelana nelizwi likaThixo. God loves you more. Jesus loves you. We love you nathi and lonwabele ixesha lakho leholide yakho, lokuphumla kwakho. We love you. God bless you. Rabashaka, Rabazeketesha, Rababasa.